Bwkha ani sibaio, tamni nini mokolo mwktwisa? Bwkha ani sibaio, tamni nini mokolo mwktwisa? Kosto ang se wng tongo, nwng tamni kirijagwi tong? Nwng ano hamjakgo na, ta hamjakdi. Ang kosto wng tongma hai, nwng ta wngdi. Ang nono khulumo, nwng ano ta hamjakdi. Somoi bai baksano hamjakma tei bororok swlaijagwi thangbaio. Jephuru nijini hamjakma borok yakarwi kwlang thangano, aphuru kosto bo amswkno nangano. Nwng ang chaya khaima hai ta khaidi. O hamjakmarok kunu ya nukya da, jotono imang mangsi. Ta hamjakdi ano, nwng sak sakno naislernaisi. Ta hamjakdi ano, nwng sak sakno naislernaisi. Tinini bagwi amswkno, ang kha khlaio norok tinini video no chajak khna hinwi. Jodi se norok tinini video no chajagwi tongkhe, please khe like, share, comment khaina ta pokdi. Tei norok tabukno puila o channel nai tongo hinkhe, please khe o channel subscribe bo khaina di.